got snow underneath our feet, and I got you right here with me. We can do all the things that make it Christmas time. Drinking hot chocolate fireside, checking out all those Christmas lights, singing out every word to carols that we like. 반대편에 있는 게 We only get this once a year, and now it's here. Feels like Christmas when we're all in one place. It feels like Christmas, these memories we made. And all the world is wonderful, it's on display to see. It feels like Christmas. It feels like Christmas to me. There is hope in the winter sky, and it's not that hard to find a helping hand, an open heart, another chance, a brand new start. There is a home I'm running to, another year that we've been through, and after all is said and done, to be together is enough. We only get this once a year, and now it's here. Feels like Christmas when we're all in one place. It feels like Christmas, these memories we made. And all the world is wonderful, it's on display to see. It feels like Christmas. It feels like Christmas to me. Days are filled with wonder, this time with one another. We only get this once a year, and now it's here. Yeah, it feels like Christmas when we're all in one place. It feels like Christmas, these memories we made. And all the world is wonderful, it's on display. 공감이네. 와 이거 진짜 짜다. 엄마 케첩 뿌려야 될 것 같은데? Then how much should I pay more? Another price. Okay, I got it. Yeah. 지폐만 받는데 지폐만. 동전 안 받는데. Thank you. 진짜 독특한 맛이다. 안 먹어봤으면 큰일 날 뻔했네. 아 근데 이 안에 왜 크림 넣지 말라는지 알 것 같아. 초코나 이런 걸 하면 아 여기가 우리가 모여야 된다는 거지? 지금 여기 해발 고도는요 한 220, 230 이거밖에 안 돼요. 자, 산이 아닙니다. 네, 우리 지금 나지막한 평지에 조성이 되어져 있는 자, 이런 이제 숲을 지나고 있어요.
때마다 그러는 거지? 슈플레. 추리에 매다는 거네. 이거 이쁜데? 이쁜데 뭐 추리에다가 매달 거야? 어디 왜 추리 다 없애고 왔는데? 싸니까. 이렇게 그냥 어디 아무데나 매달게. 그러다 귀엽다. 26. 그거 두 개만 해? 아니 달라고 해가지고. 이게 더 낫지 않아? 아니 난 이게 더 좋아. 6. 저 너무 비싸다. 이거 하나에 12? 말도 안 돼. 이게 더 크리스마스 의미가 되고 예쁘잖아. 얘는 겨울에도 할 수 있죠. 네. 겨울에 어차피 계속 추가해. 4, 8, 37, 8, 45. 45. 독일 왔으면 소세지 하나 먹어야 되는데. 근데 배가 별로 안 고파. 소세지야? 딱 하나만 먹을까? 네, 소세지만 먹고 싶은데. 나눠 먹자. Hello, can I get just sausage without bread? This one Yeah. without bread. Without bread, yeah. 빵 없이 달라. Mustard or ketchup? Just ketchup, please. Ketchup. 오늘 꺼내주세요. 5 euro, please. 5 euros, 이거 먹어. 많이 뜨거울라나? 내가 짤게. 맛있다. 뭐를 사? 달달한 거? 뭔지 모르겠어. 지나왔나? 옆으로 가봐. 꺾여보자. 이거 어렵네. 여기도 소세지. 소세지가 있거든. 어디서 단맛 나는 게 있는데. 진짜 지금 슬슬 오는데. 굴뚝빵은 그만. 나는 먹었어. 와플. 그러네. 아유, 저 와플 오래 걸리겠다, 그지? 딱 나오는 거야 돼. To laugh like a brook when it trips and falls over stone. I'll hang stockings by the fire, take peppermint canes out the cupboard to the attic, box full of lights, so much more we've left to discover. Ribbons all entangled in the garland, mistletoe and angels' wings. 자랑하고 있다라고 이거는 좀 소개를 해줘야 되는 거고요. 그래서 이제 그런 것들 가서 한번 우리의 제품들 이렇게 한번 고객도 하고 그리고 이제 떨어지는 그런 기술력으로 만들어졌으니까 다시 옷을 비롯해서 또 이 외국 사람들이 나타나는 게 우리나라하고 한국 여자들의 피부가 세계적으로 최고야 이렇게 소개가 되고 있어요. 이렇게 인정을 받고 있습니다. 같지는 않잖아요. 유럽 사람들의 피부하고 우리의 피부를 비교를 해보면요. 그러나 이렇게 이 사람들이 하나로 이제 자리를 잡았거든요. 케이팝 방법이라든지 또 그 헤어스타일이라든지 뭐 이런 것들이 세계인들한테 또 영향을 미치고 있다라는 거예요. 그래서 이제 계산을 할 수 있는 유럽 방식이잖아요. 근데 유럽은 좀 다른 게 주유를 하고 나서 저 마트 안에 캐셔에 가야 됩니다. 사람들은 속도, 스피드 이런 거에는 별로 한참 기다려요.
싫어합니다. 그러니까 이런 좀 빨리빨리라는 좀 급한 성격이 있었기 때문에 이런 성격이 있어서 우리나라가 아예 강국이 된 거잖아요. 이거 다 아시는 거거든요. 기다리기 싫어하니까 빠른 속도로 빨리빨리 그래서 강대국의 기획과 관련된 그런 그 중에 희생이 됐었던 그 회사들이 몇몇 나라가 있습니다. Only Christmas time is like this. Everybody's filled with cheer. I wish we could stop and watch it. 8.9 Full of the magic.